rasa idupé buka jani, Nang. Ja krasa telah, krasa paidep wakéné, Nang. Ningalin nyama brayané di sisi. Jeg sing ada ané bani pesu. Melali waké beneng kangin, makejang sing ada jelema, suung gamlung. Beneng kaja waké melali masih, Nang, masih sing ada jelema. Beneng kelod bin, melali waké kema ka suung, sing masih ada jelema. Apa mawinan dadi manusané jejeh pesu? Nak nguda manusané bisa jejeh pesu? Aduh, Nang, né ba Nanang sing ningeh beritané. Gumi teka kena grubug, Nang, kena gering agung. Yén bahasa kerénné kena virus gumi, dunia suba kena virus jani. Kena virus kéto. Beneh. To mawinan manusa sing bani pesu ngelidang virus. Ulian anyur pemerintah kéné. Sing dadi pesu ngawag-ngawag. Ulian virus corona né. Né madan COVID-19 né, Nang. Liu suba nyaman iraga ngemah sing mati ulian virus né. Batuk, pilek, sesak napas, langsung ti. Tuh. Ulian to té virus né, manusa nganang mati. To mawinan, Nang, kénkén carané iraga né jani. Tuh kéné dah. Nanang yakin ring Ida Sang Hyang Widi. Panca srada yakin dengan Brahman, adanya Brahman. Ci yakin kén ada Sang Hyang Widi? Yakin. Nah, yén suba ci yakin, mati idup i manusa to Ida Sang Hyang Widi né nentuang. Kala demen amun gén idupé. Mara Sang Hyang Widi nentuang idup ci, ngawag-ngawag ci mani di empat oyong ci ban ci. Tabrak motor bangkau aja ci masih. Maksud né, maksud Nanang né, raga tetep mengikuti aturan idup to dah. Mapan gering né sing dadi ban kelidin. Apa mawinan kéto? Mapan panangkan baya jagaté. Né Sang Hyang Ibu Pertiwi né ngranang. Ibu Pertiwi né ngranang, Ibu Pertiwi né ngranang. Tekan geringé makejang uling pertiwi. Tekan urip kauripané. Kaidup makejang pertiwi né ngempu saisin jagat né dah. To kéto men. Angkel ada pitutur Ida Déwi Parwati ring Ida okan Ida Sang Rare Kumara. Men kénkén pitutur Idané. Duk Ida Sang Rare Kumara tawan-tawan tangis, éling ka ajin, nambat-nambat ajin Ida Betara Siwa. Men kénkén Ida Sang Rare Kumara, Nang. Sabilang wai, sabilang wai Ida nangis ngingetkin ajin Idané. Mapiteket tes biang Idané. Nah, cening, cening Sang Rare Kumara I Déwa. Nguda I Déwa sesed nangis, nambat-nambat ajin I Déwa nak kénkén. Kéto Ida Sang Déwi Parwati, kéto Ida ngtakén tekén okan Idané. Men kénkén Ida Sang Rare Kumara. Ratu, Ratu Biang Agung. Napi mawinan titiang éling ring ajin titiangé. Sangkaning ajin titiang icén titiang kauripan. Kéto panyawis Ida Sang Rare Kumara. Kéto panyawis Idané, kéto panyawis Idané. Mapitutur Ida Diah Déwi Parwati. Biang Idané. Mapitutur Ida, mapitutur. Nah, cening, cening Sang Rare Kumara I Déwa. Da nyén I Déwa sebet. Niki I Déwané makejang nak mémé maang I Déwa kauripan. Uling sajeroning garba di tengah basang ban mémé ngupapira, anak kabuka I Déwa. Kanti Déwa mas mai ka mercapada, mémé masih maang I Déwa kauripan. Ngupapira mapakayu di anggan I Déwané, ngantos I Déwa duur. Senu Déwa di duur tanah, méméné nyaga ané maang Déwa kauripan. Kulit, getih, daging, tulang, makejang to gelah méméné to né anggon I Déwa. Kéto piteket Ida Déwi Parwati ring okan Ida Sang Rare Kumara. Nénten biang, sami nika ajin titiangé cén. Kéto panyawis Ida, kéto panyawis Ida Sang Rare Kumara. Mun kénkén lantas, péh dukan Ida Déwi Parwati tan amat-amat werdah. Kénkén matemah mamurti dados Panca Durga Ida. Duh kéto nang kéto. To mawinan cai alus inget pesan ibu. Kénkén pesan mémé jumah. 3M. 3M to nang. Iman, imun, aman. Iman, né madan iman selalu ci percaya ring Ida Sang Hyang Widi. Nunas ica ngaturang sembah, ngaturang bakti di kemulan, tetep nunas ica to. To iman to. To iman to. Yén imun selalu menjaga kondisi badan dengan baik, makan dengan teratur, olahraga teratur, pang ci sehat ci to. Oké, to imun to. Imun to. Aman to, sem yén suba aman, pang nyak ci aman, terapkan 3W. Wih, bin 3W né pesu. 3W pesu né bin. Apa 3W to, Tang? Wajib memakai masker dengan benar. Memakai masker dengan benar. Nah, mapan untuk memutus tali rantai penyebaran virus 19 COVID corona né, harus ci mengikuti anjuran pemerintah 3W. 3W memakai masker, wajib memakai masker dengan benar. Yang kedua, wajib mencuci tangan di tempat air yang mengalir. Mencuci tangan di tempat air yang mengalir. Yang ketiga, yang ketiga, wajib menjaga jarak. Oh, jangan berkerumun di tempat yang ramai. Tetap menjaga jarak untuk memutus tali rantai penyebaran COVID-19. Itu pesan ibu. Oh. Begitu, keriang-keriang, udah keriang-keriang. Aduh.